Ou te muai faatalofa atu i le soifua manuia mai o le tatou atunuu Samoa i lenei taeao. Ae omaia, o le a tatou tapuai atu i le Atua. Omai ia, ia tatou alalaga fiafia i le Alii, ia tatou alalaga i le papa o le tatou olataga. Ia tatou o atu i ona luma ma le viiga, ia tatou alalaga ia te ia i pese. Aua o le Alii o le Atua sili lea, o le Tupu tele lava o ia e sili i atua uma lava. Tatou ifo ma tatalo mo le Agaga Paia. E leai so matou malosi, e leai so matou iloa e mafai ai ona matou faia lenei tapuaiga i lenei taeao ma le atoatoa. Vagana ua e tapenaina i matou e ala i lou Agaga Paia, o lea matou te valaau ai le Atua e, aumaia ia i matou le mautinoa, matou te manino ai, o lo o e afio i le mea nei faatasi ma i matou. Aumaia le mautinoa matou te tapuai atu ai i lau afio i le ava ma le migao e tatau ai. O le matou tatalo lea e ala i le suafa o Iesu le matou Alii Faaola. Amene. O le faitauina o Afioga Paia a le tatou Atua. Mai le Feagaiga Fou, ua maua mai lea i le Evagelia na faamauina e Luka, a o lona mataupu e 18. O le a ou faitauina mai le fuaiupu e 9 seia faagata mai le fuaiupu e 14. Luka, lona mataupu e 18, ou te faitauina mai le fuaiupu e 9 e faagata mai le fuaiupu e 14. O Afioga Paia o le tatou Atua. Ua fetale atu foi o ia lenei Faataoto i nisi tagata e na faatuatua ia te i latou faaiu amiotonu, ae faaleaogaina nisi. Na o ae i le malumalu tagata e toalua e tatalo, o le Farisaio le tasi, a o le tagata ao lafoga le tasi. Na tulai le Farisaio ua tatalo lemu atu i nei upu, Le Atua e, ou te faafetai atu ia te oe, ina ua ou le pei o isi tagata, o e faomea, o e amio leaga, o e mulilulua, e le pei o le la tagata ao lafoga foi. E tailua i vaiaso ona ou anapogi, ou te avatu mea e 10 a'i mea uma ou te maua. A o le tagata ao lafoga ua tu mamao atu. E le mafai ona tepa ae ona mata i le lagi, a ua pōpō lona fatafata. Ua faapea atu, Le Atua e, ia e alofa mai ia te au le tagata agasala. Ou te fai atu ia te outou, na alu ifo lena tagata i lona fale ua tau amiotonuina, ae le faapea le isi. Aua o se faamaualuga ia te ia, e faamaualaloina lea, a o le faamaualalo ia te ia, e faamaualugaina lea. Tau ina ia faamalamalamaina atili pea e le Agaga o le Atua, nisi o ana afioga ua tatou faitau ma faalogologo ai i lenei taeao. Ma ia tumau atu pea ia te Ia lona lava viiga e faavavau. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Sa. Amene. Ua ou filifilia le fuaiupu e 11 mai le tusi lea sa tatou faitauina i lenei taeao, e auau i ai ni manatu o lenei taeao. E faapea lona faitauina. A o le tagata ao lafoga ua tuumamao atu, e le mafai ona tepa ae ona mata i le lagi, a ua pōpō lona fatafata. Ua faapea atu, Le Atua e, ia e alofa mai ia te au le tagata agasala. O le manatu autu e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso i lenei taeao, o lo o faapea mai, ulu ea i luga, mapunou i lalo. Ulu ea i luga, mapunou i lalo. Head held high and low. Ina ua agasala le uluai tagata, na tapena ai e le Atua le faaolataga lea na valoia e le au perofeta mai le feagaiga tuai, ae na taunuu i le feagaiga fou Ina ua liutino tagata le Atua e ala iā Iesu Keriso ma lana faaolataga. O le tusi lenei a le fai Avegelia o Luka, e tusa ai ma tusitusiga ma faamaumauga e faatatau i ai. O lo o ogatotonu na lemu ai le fuaiupu e faapea, auā ua sau le Atalii o le tagata e saili ma faaola i le na le iloa. I le faamatalaina ai e Luka o Iesu o le Faaola, ua tuuina ai e Luka i lana tusitusiga lenei nisi o molimau po o nisi o tala e le o faamatalaina e isi fai Evegelia. E pei la o le Farisaio ma le fafine agasala. O le faataoto i le mamoe na leiloa, o le tupe na leiloa, faatasi ai la ma le faataoto lea i le Farisaio ma le ao lafoga e pei ona tatou faitauina. I le vaai lautele lava ia a Luka, o le ulu ea i luga ma le punou i lalo. O lo o ia faamatalaina ai ituaiga olaga o lo o ola ai ni tagata se toalua. O uiga ma amioga i aso uma ma aso faisoo, aemaise ai le eseesega o tu ma aga e faia i luma o le silafaga paia a le Atua, po o le amio faamaualuga, po o le loto maualalo. I le mataupu lea sa tatou faitauina, o lo o aumai manino ai le eseesega o tatalo na tatalo ai nei tagata i le Atua i totonu o le malumalu. Ae manatua foi, o le tatalo, tasi lenei o auupega malosi na faailoa Iesu i ona ausoo ina ia mataala ai, o le tatalo. Lea lava ua manino le mata o le vai i le tatalo a le Farisaio. O le tatalo o lo o aumaia ai lona faamaualuga i lona tulaga i le Atua. O ia o le tagata e lotu i aso sa uma, e fai taulaga, e fai lafoga, e tautua malosi i mea e fai a le Ekalesia. O le tatalo o lo o taoto mai ai lona fia iloa ma lona fia sili i luma o tagata, ae vaavaai vale i mea e fai a isi. E faamaualuga lona ulu, ae o le ulu faamaualuga lea, o lo o taula i mea sese. O lo o taoto mai ai lona faafitia e talia le mea moni. O le auga o le galue e o faatasi ma le alofa tunoa o le Atua, ae le o le faamasino ma le tusitusilima. Ua manatu ifo lava o ia ua ia te ia mea uma. Ua sili atu o ia nai lo isi, ma ua talitonu lava o ia ua sao ma atoatoa lana amio. Ua leai se loto maualalo, ae ua ia faalogologo i lana amiotonu faalelalolagi nai lo le alofa tunoa o le Atua. Ae a le tatalo a le tagata ao lafoga? Ua le faapena. Ua ia le tau le pua ma lafo ma vaavaai masei i isi, ae ua faamaualalo ifo lava o ia ia te ia lava ma faapea ane, o au o le tagata agasala. Lea ua tautino le solo a le tamaloa. Silasila foi, ua tutu mamao atu, ua fefe ma matau e faafesagai ma le silisili ese ma le mamalu o le Atua. Ua le oo atu o ia i luma o le Atua ma le faamaualuga, ae o lo o tagi atu mo le alofa mutimuti vale o le Atua. O faailoga o le loto maualalo ma lona manaomia tele, o le alofa tunoa o le Atua. O le popo o le fatafata e pei ona taua i le tusi. O nisi nei o faailoga o lo o faamatalaina ai le faanoanoa loloto o le loto. O le loto ua mafatia ona o agasala. Ua fefulisai e le tagata agasala lona tulaga i luma o le Atua. Ua ia tau le mea moni, ua ia le alo foi i le ata o le laau. O foliga ia o le ulu o le tagata ua punou i lalo ma le loto salamo. Ailoga e mafai e se isi o tatou ona faia lea tulaga e pei ona fai e le au Farisai. Ae toafia foi ni au Farisai o feofeoai solo? Aua tasi lenei o vaivaiga o lo o feagai pea ma le au kerisiano ma ona tagata. E fiafia e fai le agasala, ae musu e faailoa. E fiafia e saili viiga, ae sese le auala o lo o fai ai. E fia mata muamua ma fia iloa, ae fia iloa i mea aisi. E fiafia e vivii i le Atua, ae vivii ma laugutu pepelo. O se mea amiotonu ea lea i luma o le Atua? Faigofie ia o le auala na faia e le ao lafoga. E le i sola ese mai agasala na ia faia, ae na faamaualalo lona loto ma le salamo moni ma foi i le Atua. Sa ia tautino le mea moni. Pau lava lea o le auala na ia saunia. Ae fai mai, mulimuli ane, fetalai Iesu, ou te fai atu ia te outou, na alu ifo lena tagata i lona fale ua tauamiotonuina, ae le faapea le isi. Aua o se faamaualuga ia te ia, e faamaualaloina lea. A o le faamaualalo ia te ia, e faamaualuga lea. O le taui lea o le tagata ua salamo ma talitonu ma le faamaoni i luma o le Atua. O le taui lea o le tagata na iloa punou i lalo ma alu ma le loto maualalo i luma o le Atua. A o le faailoga foi lea, o le alofa mutimutivale ma le alofa le faatuaoia o le Atua i lana fanau. Ma o le feau foi lea o le Talalelei i lenei taeao, Samoa le atunuu pele. Ua na o se toe fafagu a o se toe faamanatu. Silasila ane, po o le a le ituaiga tatalo o lo o tatou tatalo ai i aso uma, po o le tatalo a le Farisaio, po o le tatalo a le ao lafoga. O le alu ma le ulu faamaualuga i le Atua, e le o se mea lelei, aua na o le faalumaina ma le tauvalea le mea e maua ai. Ae o le alu ma le ulu faamaualalo i luma o le Atua, e tau i manuia ma faamanuiaina e pei ona i ai le ao lafoga. E alofagia ma amanaia o ia e tagata. Vaai po o le a so taua sao taua o atiae ai aiga, nuu, le Malo ma le Ekalesia. Ae aua le tausolomua ia i taua le faaleaga ma le peti le va nonofo ai ma isi. O le mea moni, e i ai foi le itu lelei e lelei ai le alu ma le ulu faamaualuga, pe afai e fai ma le loto mama ma le fai o le mea sili mo le Atua ae le o le tagata. E le o ta amio lelei ta te faia i luma o le Atua, ae o le loto maualalo ma le salamo, o le ala lea o le alofa tunoa o le Atua ma Lana faamagaloga mo i tatou. O Iesu Keriso lava ia, na ia faatoilalo le ulu faamaualuga o le oti ma le tuugamau, ina ia fusia i tatou i le loto maualalo ma o tatou maua ai le manumalo a'ia'i e faavavau. Ona o Iesu. Amene. O le a tatou vivii atu i le viiga e 303. 303 le pese o le a tatou pepese ai. Thank you. O a tatou talosaga, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Silisili Ese lo matou Tama Paia, o lau Afio o le Tupu o Tupu ma le Alii o Alii. E ifo ma tootutuli uma atu i ai tupu o lenei lalolagi. O lau Afio o le Mataisau o le foafoaga mamana. Ua o matou molimauina lou alofa faamaoni i lenei taeao, ona ua o matou maua lenei avanoa taua, matou te fai tapuaiga faatasi ai ma lou atunuu nei. Faafetai le Atua e, ona o le soifua ma le ola aemaise o au faamanuiaga eseese ua e foai i ou tagata. Matou te faafetaia lau afio, ona o lau tausiga agalelei i aso uma, o malu ai pea lo latou soifua mai le tele o fita ma faigata o lenei lalolagi. Faafetai ona o au Afioga Paia o lo o aoao mai pea ma faatonu mai ai pea ia i matou ala e ao ona matou savavali ai. Faafetai i lou Agaga Paia, ua fai lea ma o matou fesoasoani sili e taimualaina ai lo matou ola auauna mo lau afio. Faafetai ona o lou alofa faasafua ia Samoa atoa, ua malutia mai ai faigata o le lalolagi. Faafetai ona o lo o mau pea le toovae i le Faigamalo ma ona taitai, e taitai ai lo matou atunuu i le moni ma le faamaoni mai lau afio. Matou faafetai ona o Ekalesia ma latou foi galuega fai, ua mafai ai ona faatalaleleina lou atunuu. O le matou faafetai sili, ona o lou Alo Pele e toatasi na ofo mai le soifua mo Samoa, ina ia o matou maua atu ai le ola e faavavau. Ae paga lea, o matou lava o tagata e le tonu ma le sao i ou luma, aua o i matou lava o ni tagata agamasese. Ua o matou tautino i lenei taeao, o le fotu i matou o le agamasese. Ua matou le faamaoni e faatino o matou tiute ma faiva ua e totofi i matou matou te galulue ai. Ua faatumutumulima la matou auaunaga, ua tele ina faaletino ma le faaletagata mea matou te faia, ae ua galo ai ona matou fesili i lau afio ma lou finagalo. Faamagalo le Faigamalo ma ona taitai, aua e faamasino lava le tagata i ona manatu, a o lo o i lau afio le faamasinoga tonu. Tau lava ina ia aoga se mataua o le toto na faamaligiina o Iesu Keriso, e fai lea ma togiola o i matou nei. Liuliu maia ou fofoga alofa, a o matou o atu i luma o lau afio. Faamanuia lau afio i lo matou atunuu nei. I le alausu ai i feau ma galuega e masani ai, tautai lau afio i ala uma o le a uia. Muaau ma muliau lou alofa ma lou agalelei, ma ia viia ai lau afio e faavavau. O le usuia ai o le Fono Tele o Malo o le Taupulega i Samoa nei, ia tapuaaoina le au usufono uma i ou aao agalelei. Ia maua ni o latou finagalo e soa ai le pule i ni mataupu o le a talanoaina aua le lumanai manuia o le lalolagi nei. Faamanuia i le Faigamalo ma ona taitai, aemaise o ona tagatanuu. Ia taitai ma le alofa, ia taitai ma le tonu, ina ia maua ai se manuia lautele o lou atunuu. Faamanuia i nai a matou fanau o lalovaoa, aua o le lumanai manuia lea o Samoa ma a taeao. Faamanuia i lau Ekalesia Aoao, i a latou foi galuega fai, ia alu ma le mana lou finagalo faasoa mo lau fanau. O le matou tatalo, ia o matou maua le galulue faatasi, e le gata i le atinaeina o aiga, nuu, ekalesia ma le Malo. O le matou tatalo, o ai o fia maua lou fesoasoani, ia e agalelei ma fesoasoani atu i ai. O ai foi o maua i mai o le tino ma le mafaufau, ia e faamalolo ia i latou uma. O le matou tatalo lea, ia e alofa ma talia mai, ae aua lava le faia o matou loto, a o lou finagalo. Ona o Iesu ua ala atu ai le matou tatalo. A o le manuia ma le filemu, o le alofa silisiliese ma le alofa mutimutivale o oe le Atua lo matou Tama, faatasi ai ma le mafutaga le motusia ma lou lava Agaga Paia, ia tumau lea i luga o matou tagata ma luga o le lalolagi atoa, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.